Friends of the law excuses no one. Kaya, dapat ara mo. Maray na pagkaaga mga tugang, ini po si Christine Longabella ang sa indong makakaibanan para sa programang Legally Yours GB dapat aramo ngunya na aldaw nin Sabado, Setyembre 27, 2025. So, kumusta po kamo? Lalo na sa mga naapektaran kang nakaaging bagyo si Typhoon Opong. Sana po nasa maray na kamugtakan ang gabos ngunyan. And so mga naapektaran po na maray mga tugang sa lugar kang Masbate, Samar, kami po yaon digdi para kung ano man po ang tabang na kaya mi iabot po sa Indo, matabangan po kamo na makabangon giraray tulos dahil po kay Typhoon Opong. And nagpapasalamat kita sa pag-asa, sa successful coverage po. Congratulations for the successful coverage. Manungod duman sa nakaanging bagyo sa DCGB, of course, and OKFM, sa Bilog na Pamilya ta, sa PBN Broadcasting Network. So, congratulations po sa successful coverage. Dahil ang signal, dahil man nagwara-wara, so talagang nakapag-antabay po gabos na sa tuyang mga para-antabay. So, mga tugang, ang tutukaron tangon yan, kasi dakol din ang naghahapot, dakol ang curious, manungod digdi sa issue, 'di ba? So, yaon man giraray kita of course sa napakainit na issue ngunyan, digdi sa satuyang bansa sa Pilipinas, ang manungod po sa flood control projects issue. So, recently, sa mga nakakaaram, sa mga updated, okay, aram po nindo, of course, kung updated ka mo, na nag-testify po ining si Orly Guteza na security consultant or aide po ni Congressman Zaldico. Ngunyan mga tugang, mahiling din nindo kung talagang sinusubaybayan nindo ang mga pangyayari, manungodigdi. May tigtataram su lawyer, okay, na may hiling ang pangaran, ang pirma, ang notarial details, duman sa affidavit po kay ni Orly Guteza, nagtataram su abogado na bako daa siya ang nagpirma, bako siya ang nagnotaryo, kang dokumentong ito or affidavit kung saan mahihiling duman ang salaysay kay ni Orly Guteza. So, dakol ang naku-curious, ano ngunyan ang mangyayari duman sa testimony o salaysay ni Orly Guteza. So, dakol na din mga tugang na mga abogado ang nagpahayag kang sa indang mga opinyon, manungod digdi, para masimbagan ang kahaputan, kang kadaklan, kung may epekto ba, okay? Kung if indeed it is true na bako itong abogadong ito ang nagnotaryo kang dokumento, bako ito ang nagpirma kang nakanotaryo duman, may epekto po ba kaya ini sa testimonya kaini ni Guteza? Or ano ang mga pwedeng mangyari? Dahil na ba pwedeng akuon kang Senate ang bilog niyang testimonya dahil na pag-araman na may diferensya nga ni palan sa pagnotaryo kang dokumento na ini. So, tutukaron tayo yan para mapasabot po sa tuyang mga paraantabay. So, ihihiras ko din sa Indo ano-ano so iba-ibang interpretasyon. Okay? Kang sa tuyang legal luminaries, kang ibang abogado, manungod po digdi. Kasi, i-remind ta ka mo giraray mga tugang na ang batas, bako po iyan, absolute, nasa lang ang paghiling tao o interpretasyon. Okay? So, susceptible ang satuyang batas mga tugang sa iba-ibang interpretasyon. Garo man sa naiyan su langit, pag naghiling ka mo sa langit, di ba may clouds. Iba-iba ang shape, di ba? Ang size kang clouds, alagad, pare-parehas man sa naiyan clouds. So, let's say ang apple,
may red, may green, pero parehas man sana din iyan apple. So, araw din ka itong mga tuga ang batas. Okay? Minsan, iba-iba ang interpretasyon, iba-iba ang paghiling ta, alagad, parehas na iyo man sana din ang tigsasabi ka ang batas. Nakadepende na sana iyan sa satuyang mga kanya-kanyang interpretasyon. So, yan mga tugang ang ihirastangon yan sa Indo para at least magkaigwa din po kamo nin ideya kung ano ang tigsasabi kang batas and paano din po initig i-interpret kang nagkapirang abogado manungod sa issue na ini sa defect, okay, kang notarization duman sa affidavit po kung sa inyaw duman ang testimony kaini ni Orly Gutesa. So, mga tugang, naka-live kita sa Facebook page na DZGB News Online. Feel free lang po na mag-comment dyan kung ano ang sa indong gustong ipaabot, sabihon, iheras sa tuyang mga paraan tabay. And syempre, sa radyo, sa mga nag-tune in po dyan sa radyo ngunyan, so sa mga oras na ini, nagpe-preparar, kang sa indang pang lunch, panghudtuhan, and mga babalik kang mga gamit, nagpapakaray kang mga gamit, so ibang gamit, insecure, syempre dahil kay bagyo, and then, maray na sana po sa mga lugar na daiman binaha, okay, daiman nagrabe, alagad again, tabangan ta po sa mga tugang ta na talagang naapektaran ka ini Opong. So, baka may mga nagsisigid-sigid din dyan sa mga oras na ini, naglilinig na. And, yan, sana kung ano man po ang tigigibon nito, nagdadangog ka mo sa tuyang programa na Legally Yours, GB dapat ara mo dahil I assure you, dakol po kitang mauukudan digdi. And, dahil po ako mahiras, okay, kang sa diri kong opinion about the issue, lalo na po na political issue ini, because ang programa ta po, bako for any politically related issues, kundi para iharas lang po sa Indo, okay, academic discussion, para maaraman ta and magka-idea kita, magkaigwa kita ni knowledge about sa mga araw kaining pangyayari or issue sa satuyang bansa. So, yan mga tugang, ang satuyang mga tutukaron, and abangan lang po uro at siyaan dahil i-discuss ta na ang manungudigdi sa tigtataram na peking notaryo po sa salaysay ni Orly Gutesa. Mabalik kita mga tugang, uro at siyaan, makalihis ang nagkapirang pagiromdom, ang oras, 11:27. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. So mga tugang, nagbabalik po ang programang Legally Yours, GB Dapat Aram Mo with Christine Longabella. Inot ang hapoton para masabutan kang sa tuyang mga paraan tabay. Ano nga ba mga tugang ang pagkakaaram nindo na purpose kang pagnotaryo kang sarong dokumento? Nata tig papanotaryo nindo ang sarong dokumento. So ini talaga mga tugang ang main purpose po kang pagpapanotaryo and then ang effect. Kaya po kita nagpapanotaryo ki dokumento para po ipa-convert ini from a private document or instrument into a public document. So, pag ini mga tugang na dokumento nindo, na notaryohan, naging na siyang public document, meaning, ang genuineness, authenticity, due execution, kang dokumento na ito, okay, nag-a-attach na po ang presumption of regularity na, so nakapirma sa dokumentong ito, iyo talaga siya ang nagsasalaysay kang mga nilaag niya duman, kang statements niya duman, let's say affidavit, meaning, tataram, okay, pag notaryado na, pero tig tataram, na dai mo na kaipuhan magpailing panin proof or pruweba na sutawong nagpirma dyan as let's say affiant, na siya talaga nagtaram kang statements na ito. Siya talaga nagpirma duman sa dokumento na ito. So, yan mga tugang ang epekto po kapag ninotaryuhan ang sa indong dokumento. Okay? Dai na kaipuhan magpailing panin proof na pirma ito ni affiant na yaon duman na si affiant talaga ang nagtaram kang gabos
na contents na yaon duman sa iyang affidavit or sa document naan. So, nako-convert so private document into a public document. Because, kung wala notaryo, and then let's say nagka-problema, madidipisilan ang parties or ang mga nagagamit kang dokumentong ini bilang ebidensya. Dahil, kung kaipuhanan iluwas ang dokumentong ini, and then warang notaryo, or let's say defective, ang notary duman, then kaipuhan pa po na patunayan na ang nagtaramtang nasa dokumentong ini, yuso nakapirma duman. Kaipuhan pang patunayan na firma talaga ito kang affiant na yaon duman. So yan ang purpose, yan ang effect, kaya tigpapanotaryo po ang sarong dokumento. So, kami mga tugang na notary public, we are really not in the position to actually determine kung gabos ba na content sa dokumentong ini, sa affidavit or sa laysay, kang tawong nagpapanotaryo sa mo, ay totoo o bako. Okay? Because we are not the judge kung saan dapat itao sa mo gabos na ebidensya, di ba? Bago mi tatakan o notaryuhan, para aramon mo na kung totoo ba ang tigtataram ni affiant or so nagpapanotaryo sa mo o bako. So, nakaya affiant na yon mga tugang kung mautik siya duman sa tigpapanotaryohan niya na dokumento sa mo. But again, the main purpose of notarization is to convert a private document into a public one. Okay? So, manong digdi mga tugang sa issue na nagbutwa, okay? So, allegedly abogado na nagnotaryo kang salaysay ni Orly Guteza, nagbutwa saying na bako siya ang nagnotaryo ka to, bako siya ang nagprepare kang document, and bako siya ang nagpirma para manotaryohan ang dokumentong ini. May mga nagtataram, mga tugang, kung nadangog nindo ining falsus in uno, falsus in omnibus, or meaning false in one, false in everything. So, igwa kitang nagkapirang respetadong abogado na pig-a-apply ining principle na ini, and then tigtataram na dahil digdi sa defective notarization, okay, or tigpaluwas ni Guteza na pinanotaryohan niya sa legit na notary public or lawyer when in fact may bakuman palan, so pangaran na yaon duman, nagsasabi na bakuman siya, so nagnotaryo talaga ka to. So, ang interpretasyon po kang nagkapiratang abogado dahil sa misrepresentation ni Guteza, okay, manungod sa pagpapanotaryo kang sa iyang affidavit, it gives doubt, okay, it raises doubt and question regarding sa credibility niya as a witness. So, garutig tataram po na applying this principle na falsus in uno, falsus in omnibus, saro sana, nakautikan niya, and tiga-apply din, nakautikan daan ni Guteza ini, na pagpapanotaryo sa bakuman palan talagang legit na notary public, okay? Or iba man ang nagnotaryo, bakuman so nakapangaran duman sa iyang dokumento or salaysay, questionable na gabos na iba niyang tinaram. Pwedeng utik na din gabos na iba niyang tinaram dahil digdi. Alagad mga tugang, igwa din po ni nagkapirang abogado na ang interpretasyon bako applicable ining falsus in uno, falsus in omnibus, or false in one, false in everything, because according to them, applicable lang po ini kung ang pag-uutik ni witness manungod duman sa material statement niya or allegations duman sa content po mismo kang sa iyang testimony, and bako duman manungod sa
pagpapanotaryo kung peke ini o bako. So, di ba, iba-iba. Iba-iba ang interpretasyon po ng even our legal experts. Okay. Dahil may mga nagsasabi din mga tugang na entirely separate and distinct, magkaiba daa. So, issue, okay, kung peke man o bako ang notaryo duman sa dokumento ni Guteza, and so, substance, okay, so laman, yung neat contents ng kanyang salaysay doon sa kanyang affidavit, magkaiba yon. Sabi ng iba nating legal experts, because, okay, kaya may mga nagtataram din na irrelevant na daa kung teke man talaga so notaryo or bako man talaga so abogadong nakapangaran dumaan sa affidavit ni Guteza ang nagnotaryo. Why? Dahil ibang issue da ito. Well, pwedeng, of course, may mga nagkapirang pwedeng ikaso na criminal cases kung sisay man ang mapatunayan na talagang iyo ang nag-falsify, nagpeke, kang notaryo, kang details ni Attorney Espera, okay, so nakapangaran duman, na allegedly nagnotaryo, pwede siya mag-file, of course, nin, let's say, falsification. Kung maaraman kung sisay talaga, so nagpeke kang sa iyang notarial details, nagpeke kang sa iyang pirma sa salaysay ni Orly Guteza. On the other hand, so contents kang sa salaysay or statements ni Orly Guteza, okay, it remains valid, okay, because again, ang purpose kang notarization is to convert a private document into a public one. Well, it may remain valid, it may remain admissible, but pwede mananggad na mag-raise na nin kahaputan, okay, na first of all, nata kaya daipa sa legit na notary public ika nagpanotaryo. Oh, yan ang inot na kahaputan. 'Di ba? Kasi aram mo man sana na magabat ang sa imo magiging testimonya, nata dai ka pa duman sa legit na abogado. So, yan mga kahaputan ta na si Orly Guteza lang din po ang makakasimbag. Anong nangyari? Pwedeng perfect na ko taas sa testimony mo. Pero, what happened? May knowledge ka ba? May idea ka ba na bako, okay, bako si Attorney Espera talaga so nagnotaryo kung sa imong dokumento? Or may knowledge ka ba na so nadumanan mo na papanotaryohan kang sa imong very important document, salaysay, pwedeng bako talaga siya abogado? Okay, bako talaga siya notary public? Do you have an idea about that? Well, if yes, okay, pwedeng makasuhan, of course, si Mr. Guteza ni falsification, okay, or use of falsified document kung bako man siya mismo nag-falsify. But, importante na may knowledge siya about it. Meaning, deliberately, tigtutuyo niya na maski peke ang notaryo, iyo din talaga ang sa iyang intensyon na peke ang notaryo. Well, pwede rin naman na wala siyang knowledge about it. Diba, pwede rin naman na, let's say, nagduman siya, na ang nasa isip niya, papanotaryuhan niya ang sa iyang salaysay, dokumento, but not knowing na nadumanan niya na panotaryuhan, bako man palan talaga legit na notary public. So, pwede arog din ka ato ang nangyari. Diba? Mga arog kayo ng bagay na siya lang mismo, sinda lang mismo makakasimbag na daitan na din talaga aram kung ano ang totoo o bako. But, the thing is, since iyo ini, ang kahaputan kang kadaklan, manungod sa testimony ni Guteza, lalo na po na dakulon siyang tinaram, dakulon siyang nataram, na may mga nadadawit, na nagkapira ang dakulang tawo, and
saying na igwa siyang personal knowledge about duman sa mga tinaram niya. So, sinabi niya na nagde-deliver siya din basura, and basura, iyo inidaa ang apod ninda duman sa tone-toneladang kwarta na nakalaag sa mga luggage na tagde-deliver sa harong kang nagkapirang mga tao na ini. So, very important ang sa iyang testimony, ang sa iyang statements. So, dakol din ang worried na baka, di ba, may mga nagtataram din kasi na mere scrap of paper na sana, so sa iyang affidavit. So, dakol din ang nag-worry na, ay, huna ta, yaon na makakamit na kang mga Pilipino ang hustisya na pauro-utrot ang tigsusuryaw mo niyan, hustisya, accountability, kung napasain talaga ang sa tuyang mga kwarta. Okay? Na paghuna ta may progress na, alagad, wait lang, peki ang notaryo sa iyang affidavit. So, yun na naman ang issue. Well, mga tugang, di ka maghadit because whatever the interpretation, kung ano man na interpretation ang gustong i-adopt, okay, kang sa tuyang Senate Blue Ribbon Committee, kang sa tuyang Courts of Law, in the event na mapaduman naman ini sa korte, okay, and kaipuhanon ang salaysay, ni Orly Guteza din duman, well, ano man ang interpretasyon, maging interpretasyon ninda, the bottom line is, na-cure po ang defect na ini, na pekeng notaryo da aduman sa affidavit ni Orly Guteza, na-cure ini kang pag-testify niya giraray under oath, okay, pagdara niya sa sadiri niya, duman sa Senate hearing, and then siya mismo nag-testify under oath, giraray, before the Senate Blue Ribbon Committee, and sinalaysay niya giraray gabos, okay, orally, duman sa hearing mismo, so nakalaag sa iyang affidavit. And then, naging open siya because of his presence during the hearing and pagsalaysay giraray kang mga nilaag niya sa affidavit niya, pag-testify under oath, duman mismo, naging open siya sa questions din, okay, duman sa naging hearing na ito. So, gabos po na testimony ni Orly Guteza duman, and orally nag-testify na siya under oath duman, nag-form part na ito mga tugang sa records kang sa tuyang Senate Blue Ribbon Committee. Therefore, ang bottom line, dahil na po kita magpapara debatehan kung aakuon pa ang sa iyang testimony as a witness, okay, or bako, dahil ano man ang defect, okay, ano man ang nangyari sa notarization kang sa iyang affidavit, again, magiging separate issue na po ito. But as to his own testimony, okay, na-cure po ang defect kang affidavit na ito nung siya mismo nag-appear sa hearing and nag-testify under oath. Well, it may affect his credibility, but again, nakadepende na po iyan kung paano, anong klaseng interpretasyon ang ia-adopt, okay, kang sa tuyang Senate. And kang sa tuyang court kung eventually ipatestify din siya sa courts of law. Okay, so mga tugang, sana nasasabutan po ang gusto tang ipaabot. Okay? And hilingon ta lang kung ano ang sa indong mga comments digdi sa tuyang live. Si Kuya Bob Candano. Hello, Kuya Bob. Good noon. Good morning, Attorney Tin. Hope you are safe. Thank you, Kuya Bob Candano. Sana kamo din po dyan kung hain man kamo nyan. Sana safe po ang gabos. Okay? So, dahil ko sigurado mga tugang kung nasasabutan nindo, pero sana iyo kasi mga technicalities din ini na I am trying my best
naibaba siya sa layman's terms para masabutan kang sa tuyang mga paraan tabay. So, yan po ang legalities and nagkapirang interpretasyon kang sa tuyang legal luminaries, legal experts about sa tigtataram na peking notaryo duman po sa affidavit ni Orly Gutesa. Again ang bottom line, maski ano man na interpretasyon ang gusto nindong i-adapt, gustong i-adapt kang mga nagdadangog sa hearing, ang bottom line po is, dai pwedeng, okay, isantabi lang, dai pwedeng ipawalang bisa so statements ni Orly Gutesa dahil sa allegedly defective notarization na ini. Because, again, the moment po na testify siya, okay, dinara niya sa sarili niya, nag-appear siya sa hearing, nag-testify, giraray siya under oath, duman mismo, okay, then, so statements niya duman, okay, it already forms part of the records, magiging parte na po ito sa investigasyon kang sa tuyang proper authorities. Okay? So, i-greet na lang din po pala, happy birthday sa mga nag-birthday ngunya na bulan nin Setyembre. And patapos na naman ang bulan na ini mga tugang. Palaog na po ang bulan nin Oktubre. And pirang bulan na sana, Pasko na naman. So, syempre, saro sa mga pangajita na din, since letter O pa sana, so sa tuyang bagyo, may mga pira pang bagyo ang pwedeng mag-abot. Sana malusaw lang tulusinda and dain ang maglaog sa Philippine Area of Responsibility or maski sa ina country, sana gabos ng mga maarabot pang LPA or bagyo, sa dagat na sana mag-landfall. Dagat, pero landfall. And i-greet ko lang din po pala sa mga fellow instructors ko dyan. So, admin din po kang PLT College of Ginobatan, Incorporated. Sa ko yung mga estudyante dyan. Sana nag-aadal ka mong gabos. Okay. And, garong magayon ihapot ini sa midterms what was the crime committed, if any, kapag notaryo, pangaran, notarial details, firma, kang abogado, kang notary public, pineke, what was the crime committed, if any. Ihapot ko daw ini mga estudyante ko. So, okay. Anyway, yan mga tugang ang nagkapira sa dapat po na maukudan. Ngunyan, manungod sa nagsisirculate na issue about sa allegedly peking notaryo sa affidavit or sa laysay po ni Orly Gutesa. So, padagos sana kitang mag-antabay, maging updated sa current events para maaraman ta ano ang magiging susunod na gigibuhon kang sa tuyang Senate Blue Ribbon Committee, kang ICI, ano ang mga magiging progress in the next few days, weeks, months, manungod sa indang pig-iimbestigaran sa flood control project issues. Okay? So, sa lado technical, nakaibanan ta po si Jerome Nico Martinez, and si Kuya Nams Flora, Kuya John Napolis, Kuya Ronald Baldo, ang satuyang chief, Kuya Ramir Tanay, sa DCGB News Base, kung yaon man po dyan, si Karen Nicole Ala, Angel Mustaza, si Gabos na yaon ta dyan, si Sir Bert Nunez, si Ma'am Gina Ritter Lee, and ini po, mga tugang, si Christine Longabella para sa programang Legally Yours GB Dapat Ara Mo. Alat, ilingon lang si sa inigro may mga puso-puso na nagbutwa. Reaction lang ba ito sa tuyang
Anyway, mag-irilingan kita giraray mga tugang sa masunod na Sabado para sa same program. Okay? Para nadadagdagan ang satuyang mga naaaraman manungod po sa mga batas na digdi sa Pilipinas. Once again po, Christine Longabella para sa Legally Yours GB Dapat Aram Mo. Masunod, Bareta 12:00. Happy lunchtime! Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB.